ミュート、ミュートになってた。あは、ミュート。I forgot to unmute myself. Whoopsies. Whoopsies. 久しぶりに結構なんかミュートしたまま喋ってた気がする。Good morning, welcome, welcome. Good morning, good afternoon, good evening. Good to see everyone. Hello. Okay. Oh, before we really start, as many of you can tell, YouTube has had an update where your names aren't showing up anymore. They only show your IDs, the handles, the @ handles. So I know a lot of you have already done so, but if you haven't done already, it would be awesome if you can change your handles to your name. It looks like you could do it in Japanese. You could do it in Romaji. So that will be much easier for me when I do roll call at the end. Hello, welcome. 始める前に YouTube が最近ねアップデートを入れまして、ご覧の通りコメント欄見ると分かると思うんですが、名前表示がねしなくなったんですよ。アットマークで ID 表記になってしまったので、結構もう変えてる方多いけども、変えれない方いたらよかったらひらがなでもいけるみたいだし、ローマ字でもいいので変えてもらえると嬉しいです。特に朝活リスニングは最後にお名前呼びするので、名前がないとわからないので、多分設定かな YouTube の設定とかでできると思うので、ぜひのっぴのためだけじゃなくても他の配信者のためにも多分ね変えといた方がいいと思います。そんなに時間はかからないはずなので、聞きながら裏でやってください。いやー、it's not a very good update. お花ぴ welcome. It sucks that they must be unique. Oh, I see. So you could add like numbers or underscores and whatnot, right? It looks like you can also use dashes, so at least you could do that, I guess. But yeah.Not very cool, YouTube. I wonder why they decided to do this. I don't know. But anyways, you changed your handle. Very good. Yes, I can tell. Good job. You are on top of things. Okay. But anyways, today, story. Oh.When I was muted, I was saying how it's been 2 weeks, but it's only 2 weeks, but it feels like it's been a while. It feels like it feels way longer than 2 weeks, but I don't know if that's just me. Maybe June was just so busy for me. ミュートしてる間に言ったのは2週間ぶりだけど、たったの2週間だけどめっちゃ長く感じたって言ってたんだよね。もしかしたら6月がすげえいろんなことパンパンになったからなんか長く感じたのかなっていう。But anyways, so today's story is about July 4th because July 4th is coming up this weekend. And since it's coming up, why not talk about it, right? I feel like July 4th is a pretty famous holiday, even outside of the US.But maybe you have wondered what we actually do on July 4th. It's not like anything really special, but I guess it's very American. Like the things that we do during July 4th, even though it's not really special. So I just wanted to made a quick story based on what I used to do as a child with my family and friends. So yeah.Let's read about that, okay? 今日は独立記念日、アメリカの独立記念日が、7月4日なので、今週末なので、それについてのお話を作りました。独立記念日、アメリカの独立記念日は割と、アメリカの祝日の中でも結構海外で有名な祝日なのではないかなと思うんですが、なんか実際何するのみたいなっていうのはあんまり
知らない人はわかんないかもしれないと思ったので、のびの子供の頃とかによくやってたことを元にお話をチャット GPT で作ってみました。Okay, so, is everybody ready? Is everybody ready? Okay, let's see. Okay. じゃあ、皆さん、2週間ぶりですが、耳を大きく開いて、耳をちゃんと澄まして聞いてってくださいね。Alright, let's start. Let me just drink a sip of water. Okay, let's start. I forgot. As always, I have Twitch going on, so if you need Twitch Japanese subtitles or if you want to read along, please move over to Twitch. いつものようにね、日本語字幕が必要、もしくは読んでるものを一緒に目でたどりたい人は Twitch でも配信してますので、今のうちに Twitch の方に移動しといてください。Okay. Let's see. Let's see if Nightbot's gonna work. Okay. And then this. Okay. Alright. じゃあ、始めましょう。いきます。It's your first time celebrating July 4th. Nobi, a young witch, told you it's a big American holiday. People celebrate the country's freedom with food, swimming, and fireworks. You weren't sure what to expect, but Nobi said it would be exciting. You arrive at a friend's house with Nobi and her family. The sun is hot, and the smell of food is already in the air. Kids are splashing in the pool. Nobi runs toward it, her robe tied up so she can swim. You follow her in. The water is cool and fun. Nobi uses a tiny spell to make sparkles float in the air. Nobody else notices, but it makes the pool feel magical. After swimming, everybody dries off. The dads are cooking by the grill. You hear the food sizzle. There are hot dogs, burgers, and grilled vegetables like zucchini and peppers. Nobi helps carry food to the table. There are bowls of macaroni salad, sweet baked beans, corn on the cob, and cold watermelon slices. You fill your plate and sit on a picnic blanket with Nobi. Everything tastes fresh and delicious. The air feels warm and peaceful. More families gather on the grass as the sky begins to darken. Soon it's time for fireworks. Everyone looks up at the sky. The first one explodes with red and gold light. Then another flashes blue. The whole crowd cheers. Some fireworks shoot up fast, then burst like stars. Others crackle loudly before fading. You feel the booms in your chest. The lights dance above like spells in the sky. Nobi smiles, but doesn't say a word. She just watches, her eyes wide. It's quiet except for the fireworks, and it feels like everyone is dreaming together. When it's over, the sky is dark again. You lie back on the blanket, full and happy. Your first July 4th was full of fun, food, and a little magic. You already know you'll want to come back next year. The end. おしまい. I feel like the sentences this time were short, but maybe that's good for people. It's good to pick up or to be able to listen because it's not too long.
はい、おしまいです。皆さん聞き取れましたか？今回なんか一個の文章が短めだったから、割と聞き取りやすかったのではないかなと思うんですが、どうでしょう？ Okay, well, let's do another quick run through. I'll read it a little bit faster, okay? Because I know some people came in as well. じゃあちょっと2回目通しで読みましょう。さっきからちょっと早く読んで、途中でできた人もいるので、最初からちょっとスピードを上げて読みます。Alright, second time. It's your first time celebrating July 4th. Nopi, a young witch, told you it's a big American holiday. People celebrate the country's freedom with food, swimming, and fireworks. You weren't sure what to expect, but Nopi said it would be exciting. You arrive at a friend's house with Nopi and her family. The sun is hot, and the smell of food is already in the air. Kids are splashing in the pool. Nopi runs toward it, her robe tied up so she can swim. You follow her in. The water is cool and fun. Nopi uses a tiny spell to make sparkles float in the air. Nobody else notices, but it makes the pool feel magical. After swimming, everyone dries off. The dads are cooking by the grill. You hear the food sizzle. There are hot dogs, burgers, and grilled vegetables like zucchini and peppers. Nopi helps carry food to the table. There are bowls of macaroni salad, sweet baked beans, corn on the cob, and cold watermelon slices. You fill your plate and sit on a picnic blanket with Nopi. Everything tastes fresh and delicious. The air feels warm and peaceful. More families gather on the grass as the sky begins to darken. Soon it's time for fireworks. Everyone looks up at the sky. The first one explodes with red and gold light. Then another one flashes blue. The whole crowd cheers. Some fireworks shoot up fast, then burst like stars. Others crackle loudly before fading. You feel the booms in your chest. The lights dance above like spells in the sky. Nopi smiles but doesn't say a word. She just watches, her eyes wide. It's quiet except for the fireworks, and it feels like everyone is dreaming together. When it's over, the sky is dark again. You lie back on the blanket, full and happy. Your first July 4th was full of fun, food, and a little magic. You already know you'll want to come back next year. The end. Okay, 終わり。ということで、how was it? Were you able to follow along okay? 皆さん聞き取れましたでしょうか？Yeah, okay. So the details. What we do on July 4th isn't that special, right? It's, like many other holidays here, it's all about hanging out with your family and friends and having a good time, kind of. But since it is in the middle of the summer, we do outdoor stuff. I've done like basically the same thing, but at a camping site. But I've done many variations of this many times. Like whether it was with family, friends, or just with my family. Except we didn't have a pool. But yes. パチパチありがとう。Thank you. まあね、やる内容はそんなにめっちゃ特別ってわけではないですね。でも、他のアメリカの祝日とかと同じように、祝日とかイベントと同じように結構、家族とか友達と時間を過ごすっていうのが本当に一番重視されてるので、
まあ、ただ夏の真ん中だから、まあ、全部アウトドアでやってることですね。なんかこれの似たようなものをキャンプサイトとかでやったりとかしたりもしたことあるし、でもまあ大体この似たようなことをね何度もやってきましたね。Are fireworks on July 4th time specific, like midnight on New Year's, or is it just anytime in the evening? Anytime in the evening once it starts getting dark. Yeah. Alright, then let's start the review. じゃあ、復習始めましょうか。Okay, so we went to go celebrate July 4th at a friend's house. And once we got there, what was the very first thing we did? What was the very first thing we did? July 4th を、お友達の家に行ってお祝いしに行きました。で、お友達の家に着いて一番最初にしたこと。What did we do? What did we do? Usually, like, when you talk with friends and you're like, oh, we should hang out for July 4th, the people with this at their house is usually always the host. Which I feel bad, but I feel like they, like, already, prepared themselves to be that family every time when they bought the house. So, also I feel like families that like to host parties often have this at their home too. I don't know, but yeah. So what did we do first? 一番最初にやったことは何でしょうか？なんかね、これが家にある人はね、基本的になんか、パーティーしようとか集まりしようって言った時に、結構、なんだ？一番最初にね、ホストになることをこう、言われる感じですね。まあなんかこれが家にある人は、家を買う時、買う時点でもなんかそれを覚悟の上で買ってる気がするけどね。毎回パーティーの主催者になる覚悟で家を買ってる気がする。Good morning! Welcome! おはようございます。Swimming! Yes! Pool as me! Very good! たこ焼き器ではないアメリカ人はたこ焼き器持ってませんそう、プールで泳いでました Yes! 結構ね、家にプールある人は割といるんですが、まあ、みんながあるわけじゃないからね。どんぐらいだろうな。住んでる州によるとも。住んでる州によってやっぱり家の大きさが違うから、プールあるないとかはね、やっぱ結構変わるので。のびの住んでるエリアは、5人に1人ぐらいなんじゃないかな。プールあったイメージかもしんない。もうちょっとかな。10人に1人だったかな。ちょっと覚えてないな。でもね、なんかそれぐらいの感覚です、のっぴの子供時代は。Alright, so we swam in the pool, yay! And then after we swam, what do we do? うひょーだよ。プール家にあるとかいいよね。I was very jealous when I was a child of people who had pools. But now that you think of it, maintaining it must be very annoying. But anyways, what did we do after we swam? 泳いだ後何をしたでしょうか？泳いだ後何したでしょうか？おはなぴです。Good morning. Welcome, welcome. 泳いだ後にいっぱい動いて We swam and moved a lot. So, you know, what do you do after you do a lot of exercise? サウナではないんだな、今回は。サウナが家にある人あんまりいないんじゃないかな、アメリカ人。ご飯 Yes, but what kind of food? It's kind of a special food, right? ちょっと特別なご飯。一応これはアメリカ人にとっても割と特別
よりではあります、このご飯は。So what did we do? This word wasn't in the story, but you guys should know this word. この言葉は、お話には入ってはなかったけど、みんな知ってはいる言葉である。Pool sounds nice, but when you read about everything, yeah, I'd rather not get one either. If I can hire someone that can do that, sure, but I don't, so. ヒカキンはあるのにサウナ。でも日本人はないだろう。一般的な。Alpha, I know you know the word. I know you know the words. I'm not gonna read that yet. 焼きもろこしっていうの？焼きもろこしっていうの？焼きとうもろこしって。Yes, but we did do corn on the cob. 焼きとうもろこしもあった。グリルです。Yes, グリル。Barbecue! We did a barbecue! バーベキューしました。Yes, we did barbecue. We had hot dogs, burgers, grilled vegetables. We also had like potluck too. ポットラックみたいなのやったね。Like a macaroni salad, sweet baked beans, corn on the cob, and watermelon. Yummy, yummy, yummy. やっぱね、July 4th と言ったらバーベキューです。I feel like most Americans do barbecue on July 4th. And then it's usually like 80-90% of the time it's the dads. That's their jobs to grill. I don't know why. Maybe it's because it's kind of dangerous. But also grills are expensive. So, yeah. スイカ割りはしてないかな。普通に切ったスイカがあった感じですね。まあ、バーベキューグリルはね、本当に独立記念日でバーベキューやる率は本当 80% ぐらいのアメリカ人がやるんじゃないかな、バーベキュー。んで、また 80%、90% の確率で、そのグリルで物焼くのはお父さんが担当です。うん。まあなんかちょっと危ないからかもしれないし、グリルってちょっと高いじゃん。でグリルのメンテナンス多分お父さんがやったりしてるから、メンテナンスしてる人がね、焼く方がなんかメンテナンスしやすい焼き方とかあるんじゃない？わかんないけど。まあ本当に、うちの家もお父さんがやってくれた。My house, my family too, my dad is in charge of the grill. Even now. 今も家にグリルあるけどやってますね。お父さんやってくれてる。Good morning, welcome, welcome. So yes, like a very typical barbecue. Nothing too fancy. 結構本当に一般的なバーベキューですね。そんなになんか独立記念日だからっていう食べ物とかなんか内容は特にないです。夏にやるバーベキューって感じ。Yes. Alright, so after we ate, what did we do? After we ate the barbecue, what did we do? Is the main show for July 4th. What did we do? ご飯食べた後何したでしょうか？花火！ Yeah! Fireworks! That was quick. 早かったね。Fireworks! Yes, we watched fireworks. So this one, I'm assuming these were fireworks done by the city. So it was high up in the sky. Yeah. Like those, the big ones that are up in the sky, only like official people can do it. You would still see like people doing fireworks, like little fireworks that go up in the sky, or the one that you hold. Depending on the state, it's kind of illegal, but people still do it, and the police don't really do anything because it's, because it'll be endless. But the ones we watched were the one in the sky. たまやですね。はい。このお話で見た、花火は多分、市がね、やってくれた大きい空に上がる花火ですね。まあ、アメリカは、州とか、市とかによって、家で花火やるのは違法なんですが、まあ、みんな結構やるので、ちっちゃい空に上がるやつもやるし、手で持つやつもやるけど、まあ、大体ね、やっちゃダメなところのが多いんだけど、まあ、やる方が多いですね。でもなんか、あんまり取り締まられない。取り締まるってなったらもうエンドレスになっちゃうからだと思うんだけど、まあみんなやりますね。Alright, and that's basically it for today.
That was basically the story today. Yeah. それぐらいかな、今日のお話はね。この swimming in the pool, barbecue, and then fireworks. Those were the three things. That's basically what we do. And then like some people might watch a movie or, do summery outdoor stuff, whatever they like to do. But that's like the three key things that people do for July 4th. July 4th はだいたいこの3つみんなやって、で他になんか家族によっては違うなんか映画見たりとかあると思うんだけど、だいたいこの3つはね、みんな人生の中で1回はやりますね。July 4th. Okay, so let's go over the 3 words for today then. Hungry for some backyard barbecue. Me too. I want some good hot dogs or burgers. I'm surprised swimming is included. Not the most typical way to spend a holiday. It's just like, because it's more about gathering together and having a good time with friends and family. It's like, let's swim in the pool and the kids have fun there and the parents talk and stuff. That's kind of like the thing. 日本でも役所に黙って花火するなみたいなものかな。そう。でも日本はさ、手で持つ花火とか全然やっていいじゃん。売ってるじゃん。だから、日本はちょっとルールよくわからないけど。I had never heard of swimming before. Oh, during July 4th? Really? Yeah. なんかね、ほんと、大勢で集まるのが好きだから、大勢で集まるってなると、なんか場所借りるか誰かんちってなったら、基本誰かんちで、それも家にプールある人の家で集まる率が高いですね。そもそも、庭が広いってことだから家にプールあるってことは。で、子供たちが泳いで、その間にお友達たちを喋ってみたいな感じね。いや。本当に集まって友達と家族とコミュニケーションとって楽しい時間を過ごすっていうのが一番メインのことだから。Alright, so let's do our first word for today. First word is sizzle. Sizzle. で今日の一つ目の言葉 sizzle. Okay, I'm gonna read the sentence, so please guess what it means, okay? 文章読むのでどういう意味か当ててみてください。The dads are cooking by the grill. You hear the food sizzle. You hear the food sizzle. What does sizzle mean? Sizzle どういう意味でしょう？ So for any English speakers, I know what you mean. I know you know this word, so only hints, okay? Don't write the answer yet. So, you hear the food sizzle. You hear is 聞こえる Food is 食べる食べ物 So you hear the food sizzle. What does sizzle mean? Sizzle ちょっと読み方でヒント出すわ I'm gonna give you guys a hint by how I read it. You hear the food sizzle. I don't know if that was a good hint. お、すごい早い焼ける音で良いでしょう So sizzle はなんか辞書引いたらシューシュー言うとかって書いてたけどシューシューよりもジュージューなんじゃないかなと思うんだけどシューシューでもジュージューとかあとは今回はその擬音として擬音オノマトペみたいな感じでね使ってますけど他にも焼けるように熱いあとは怒ってカッカとしているっていう意味もあるらしいです。で今回はジュージューとか焼けるように熱いの方よりのジュージューの方ですね。So you hear the food sizzle. グリルでね焼いてるから食べ物がジューッと音してるのが聞こえるってことですね。Sizzle. This story is making me extra hungry. Me too.シューシューよりもでもジュージューのが近いと思う。I think it's juju in Japanese. The sizzle. ジューってね。
Okay. Excuse me. Alright, let's do the next word. Next word is gather. Gather. じゃあ文章読みますね。This is when we got our food and we went to go sit on the picnic blanket. これはご飯をゲットしてピクニックブランケットに座りに行くところのシーンですね。More families gather on the grass as the sky begins to darken. More families gather on the grass as the sky begins to darken. 一番重要なのは More families gather on the grass. Gather on the grass. More families gather on the grass. Oh! Very good! 集まる早かったね。集まる very good. So, gather は一つに集まる。かき集める。一つに寄せ集める。つかみ集める。拾い集める。掴んでやる。取り入れる。収穫するとかっていう意味なんですが、今回は The families gather 家族が集まるっていう意味で集まるですね。Very good, very good. Okay. This should be pretty easy, right? 本当に何かを集めたりとかかき集めるときに使えます。さっきの言葉もちょっと説明するの忘れちゃったけど、セゾは本当にジューッと食べ物だけじゃなくてもいいけど、あんまり食べ物じゃないものがセゾするのちょっと怖いね。でもセゾも gather も状況的にいつ使っても大丈夫です。結構ピンポイントでそういう状況じゃないと使えないけども、本当にカジュアルでもビジネスでも OK です。Okay. Alright. Last word for today. 集まる. Yes, 集まる means gather. Mostly like people gathering. So for people gathering, it's like 集まる. Oh, you know, 集まれ動物の森? What's 集まり in English again? I forgot. あれ集まりって英語でなんだっけ集まり。I forgot. Animal Crossing. Animal Crossing. The Japanese name of Animal Crossing is 集まれ動物の森だよね。I don't know why, but Animal Crossing is like not a direct translation. But if you, I guess that might be like the most familiar timing when it's used. 服のギャザーも同じかな。服のギャザーってなんだ？服のギャザーってなんだ？ Together とは違うね。スペルが違う。Together は G-E-T-H-E-R なので。これは gather。G-A-T-H-E-R。お花ぴです。わっかん。アーカイブぜひチェックしてください。ありがとうに来てくれて。Okay, last word then. 服のギャザーが何か知らないんだけど、なんだそれ。一回調べるか。服。ちょっと、I hate this. What the heck? 服。ギャザー。でもこれも多分シワを作ってこう布を集めるからギャザーなんだと思うよ。絶対元はそういう意味だと思う。それだと思う。こう服をこう集めるから gather と同じだと思います。ちょっと縫い物やったことない、あんまりやったことないからわからなかったけど、そういう意味だと思う。Very good, very good. Okay, last word today for the day is crackle. Crackle. Okay, this is when the fireworks are up. This is when we're looking at the fireworks, okay? これは花火見てる時の文章ですね。Others crackle loudly before fading. So the others is talking about the fireworks. Others は花火のこと指してますね。Others crackle loudly before fading.
crackle. So crackle loudly before fading. What does crackle mean? Crackle どういう意味でしょう? So the word after crackle, the others crackled loudly before fading. Loudly は大きいとかうるさいみたいな感じで、音が大きいっていう意味なので、それ結構ヒントになりますね。Others crackle loudly before fading. どうだろう。結構日本語にあるカタカナ英語にも似たような言葉よくあるんじゃないかな。I think this like similar versions of crackle is used often in Japanese. So if you can think of those, that would give you a big hint. I can also give you an example of crackle, maybe. Crackle の音、ちょっとヒントあげてもいいけど、ヒント出す前にゲスしたい人いるかな? Is there anyone that wants to guess before I crackle? Give you an example of crackle? I'm trying to find something. クロッキーとは違うしな。クロッキーってなんだ？それじゃないです。でもドーンではないな。ドーンではない。じゃあこれいきます。これで音鳴るかな？Sorry if that hurt your ears. 耳痛かったらごめんね。でも今の That's a crackle. That's a crackle for you. Can anyone guess what that was, by the way? ペットボトルを使って crackle を出しました。ASMR, yeah. パチパチ very good, yes. パチパチ音を立てる crackle はパチパチ音を立てるです。今のペットボトルをね、水がちょっと入ったペットボトルをぐちゃぐちゃぐちゃってやったって感じですね。That was a half-filled water bottle that I just like cracked. はい。今の音は crackle に入りますね。お花火寝坊した。大丈夫だよ。アーカイブぜひ後でチェックしてください。いい音だった。本当にBut yes, so the answer was パチパチ音を立てる。So others crackled loudly before fading. 花火もね、パチパチ音が鳴るよね。そういうことですね。今回結構擬音系が多かったですね。Today we had a lot of onomatopoeias. But, so crackle is basically when you hear something crackle. この言葉は本当に何かが crackle したときに使う言葉です。音ですね、基本的に。はい。Good morning, welcome! ということで、今日の3つの言葉は、なんだっけ？忘れちゃった。sizzle, gather, and crackle. So, sizzle, gather, and crackle. Okay? sizzle はジュージュー言う。gather は集める。crackle はパチパチする。音がパチパチするですね。Okay? So all these should be very easy to use on a daily basis, but they're very situational, specific to situations. So, パチパチ was for creaking sound. No, パチパチ is for more like crackle. Also like in Japanese, like, なんだ？拍手。Clapping is also pachi pachi. This sound is also pachi pachi. But like crackle is also pachi pachi too. Yeah. Anyways, I think those are pretty simple. この3つの言葉割とね、覚えちゃえば使いやすいと思うので、ぜひ。そう、かけるの crack と同じ。あとは、クラッカー、like crackers too. I don't know if crackers crackle, but like crackles, I don't know. Why is crackers crackle? Crackers crack. Anyways, whatever. パチパチと覚えてもらえれば、さっきの本当にペットボトルの、こういう音が本当に crackle です。This is a crack. Okay? Crackle. なんだ
ガラスが割れるは crackle ではないですね。それはガラスが割れるは crack。割れるは crack だけど、割れる音は crackle ではない。ガラスが割れる音ってなんだ？ crack。What's the sound for, shatter. なんか、ガラスが割れて分散しちゃうのは、なんか shatter とかって言ったりしますね。Sounds like a tongue twister. Yeah. Oh my god, I'm so hungry too. All the barbecue talk. ちょっとめっちゃお腹、なっちゃった。バーベキューの話してたら。Okay, so...that is it for today. Oh, let me read the Japanese translation then. I forgot about that. じゃあ、軽くね、日本語訳読みますので、これでみんなね、どんなお話だったのかがわかるでしょう。I'm gonna read the Japanese translation real quick, okay? So that everybody understands what the story was about. Okay, 読みます。あなたが7月4日を祝うのはこれが初めてです。July 4th だからね、独立記念日ですね。魔女のノピはそれがアメリカの大きな祝日だと教えてくれました。人々は国の自由を食べ物や水遊び、花火でお祝いします。何が起こるのかよくわからなかったけれど、ノピはきっと楽しいよと言ってくれました。あなたはノピと彼女の家族と一緒に友達の家に到着します。太陽はじりじりと暑く、すでに空気には美味しそうな香りが漂っています。子供たちはプールでバシャバシャ遊んでいます。ノピはローブを結び上げて泳ぐためにプールへ走っていきます。あなたもそれに続きます。水はひんやりしていてとても気持ちがいいです。ノピは小さな魔法を使って空中にキラキラを浮かばせます。周りの誰も気づいてないけれど、それがプールを魔法のように感じさせてくれます。泳いだ後、みんなで体を拭きます。お父さんたちはグリーのそばで料理をしています。ジュージューと美味しそうな音が聞こえます。これジュージューはシズルですね。シズル。ホットドッグ、ハンバーガー、ズッキーニやパプリカなどの焼き野菜があります。ノピは料理をテーブルまで運ぶのを手伝います。テーブルにはマカロニサラダ、甘いベイクトビーンズ、焼きトウモロコシ、冷たいスイカのスライスが並んでいます。あなたはお皿をいっぱいにしてノピと一緒にピクニックブランケットの上に座ります。どれも新鮮でとても美味しいです。空気は暖かく穏やかな気持ちになります。空が暗くなるともっと多くの家族が芝生に集まってきます。集まって gather ですね。さっきの gather。やがて花火の時間になります。みんなが空を見上げます。最初の花火が赤と金色の光で夜空にパッと広がります。次は青い光がフラッシュのように光ります。観客はみんな歓声を上げます。ある花火は素早く空へ昇り、星のようにパッと開きます。別のものは大きな音を立ててからパチパチと音を立てて消えていきます。ここがcrackle ですね。crackle。ドンという音が胸に響きます。空の上で光が魔法のように踊ります。ノピは笑っていますが何も話しません。目を大きく開いてじっと見つめています。花火の音だけが響いていて、まるでみんなで夢を見ているような気持ちになります。花火が終わると空はまた静かに暗くなります。あなたはブランケットの上にゴロンと寝転がり、お腹いっぱいで幸せな気持ちになります。あなたの初めての7月4日、これ独立記念日ですね。は、楽しいことと美味しい食べ物、そしてちょっぴり魔法に溢れていました。きっと来年もまた来たくなるとあなたはもう分かっています。おしまい。今日はね、すごいシンプルな文章だったので、日本語もね、淡々としてますね。ということで、そんな感じの話でした。So yeah, July 4th is actually coming up. Let me open my window because it's getting super hot in here. But July 4th is actually happening, and on July 4th, as if you've been watching my streams or if you've been following me, you know that my neighbors like to practice fireworks a lot and also do fireworks on the day of July 4th. It's really loud and they keep going like past midnight. So on July 4th, like around 8 p.m. or sometime around then, I am gonna do a July 4th ambience
ASMR stream. The time isn't like set because I could always start whenever I hear the fireworks because I don't want to miss like the big finale part, right? So I will have a time on my schedule, but there is a possibility where I start a little bit earlier or even a little earlier. So make sure to just be around that time. It won't be like 2 hours earlier. It'll be like maybe an hour earlier at most, but drive と drive off 聞き間違えてた。あ、本当に drive drive 前なんか喉に引っかかった。I just choked on my own spit, I think. drive と dry off 聞き間違えてた。今回はね dries off だから drive に聞こえたのかもしれない。dries off or drive off. It does sound similar, huh? A little bit. Drive, dries off, drive off. 確かに英語聞き慣れてなかったら聞き間違えちゃうかもしれない。そこはね、そのうっすら聞こえる V と S の違いをね、聞き分けるしかないから、本当に耳が慣れるしかないんじゃないかな、そこは多分。あ、でもあと文章を聞いてたら、そこに drive が入ってるわけないっていうのもわかるはず。After swimming, everyone dries off. After swimming, 泳いだ後、みんな何々をする。そこに drive が入るわけないから、運転しに行く可能性はかなり低いので、そうなると drive はないだろうって削除して、頭に drive じゃなくて何に聞こえたかなみたいな感じで、こう、考察するのもいいかもしれないですね。Maybe I should like order some barbecue from like some place. Because I can't make it. I'll just like buy like I don't know, like I don't really like barbecue ribs. Maybe I'll like go buy a burger or something. I would want like freshly grilled burgers, but I could just buy like a burger or something. みんなでバーベキュー会場行ったかと思った？なるほどね、そういうことね。いや、家でやってますから。アメリカは家でできちゃいますからね、バーベキューは。実際のジュライフォース、こっち、日本だと、7月の5日になっちゃうのかなに、のっぴのことしばらく配信見てたり、見てる方は知ってると思うんだけど、ジュライフォースの時期になると、のっぴの、ご近所さん、これは結構ね、どこの近所もそうなんだけど、のっぴの近所特に、ジュライフォース、から1週間2週間前ぐらいから普通に花火の練習もしてるし、当日もめちゃくちゃ花火するんですよ。夜中過ぎまでとかまで。うるさいんだよ、超。でもそれを今年はね、配信のコンテンツにしようということで、アメリカ独立記念日花火環境音 ASMR 配信をやろうと思うので、ぜひね、スケジュールを上げるんですが、時間をね、時間がスケジュールにあるんだけど、ワンチャンね、ちょっと早く始める可能性もあるので、みんなが実際に始める時間がわかんないからさ、今は暗くなり始めた時間を配信始める時間にしようと思ってるんだけど、なんかワンチャン、一番勢いいいところミスしたくないからさ、ワンチャンスケジュールに書いてある時間よりも早く始まる可能性あるので、ぜひ、その日は空いてる方は、ちょっと、ASMR 楽しみにしててください。アーカイブも残りますので、多分ね。なんかちょっと本当に、ハプニングが起きない限りはアーカイブ残りますので。マジうるさい。本当に。寝れないぐらいうるさい。ということで、一緒にね、ちょっとバーベキューっぽいものを食べながらでもいいので、ちょっと一緒にジュライフォースを味わいましょう。It'll be funny, I think. I'm gonna have to see, cause like usually when I have my even when I have my windows like slightly open, you guys say like, "Oh, I hear that car sound just driving by." If you guys can hear that car sound, you guys can definitely hear the fireworks. And I'm gonna actually leave my window open and make my mic close to the window, so
you'll definitely hear. And I'm gonna turn off my noise filters. So, yeah. You'll definitely hear it. It might even be a little bit too loud, but it'll be funny. たまに年に1回だけのことだから楽しいと思います。ということで今日この辺で朝活リスニングを終わりたいと思うので、いつもやっている、お名前呼びしましょう。So, at the end of these streams, I do roll call. So let me think of a keyword. Crackle, sizzle, sizzle, sizzle. Maybe sizzle. Will you make a short about July 4th? No, I don't have plans. No. Usually most of the content that I make for like shorts and stuff or videos in general are evergreen content, which means content that can be watched or that can be applicable for any time of the year, because those videos do better, because if you make like time specific content, it would only really apply during that time frame, right? But also the lag between like once I film it and while it's being edited, there's a very big time between that, because first I take my time recording things, but even if I record stuff really fast, the editing process is surprisingly takes a while because we outsource it, right? And it all depends on the editor's schedule too and how fast they can work. So unfortunately, it's really hard to do like timing specific content unless we like schedule it at least a month in advance. Yeah. Film some material for the next July 4th. That could actually work though. Welcome. But anyways, yeah. This July 4th, I won't be going out. Like, I won't be going to Anime Expo like I did last year. At least I don't plan to. It's kind of a bit too late for Staff-san to tell me to go. Because it's this week. I wanted to go, but they were like, yeah, I don't think there's content to film. And I was like, really? I don't think so. But okay, because if you guys aren't gonna pay, I can't go. So, Hydrate. Thank you for redeeming Hydrate. I will also stretch. But yeah, if something happens at AX this year that we should have filmed, that's on them, and I'll just tell them, oh, you remember last year? We missed out on that. I'm sure something even bigger is gonna happen, because every year it gets bigger and bigger. So, maybe next year. But I feel like, because last year I was like dead tired from the July Anime Expo. 去年はね、July 4th、アメリカのアニメイベントの中で一番でかいアニメエキスポっていうね、イベントがあるんですけど、去年はね、そこに行って、毎年、July 4th の週末にやるんだよ。で、去年は撮影しに行って、まあ、それのおかげで初めてね、10万再生超えたぐらいのバズったショートが上がったからすごい感謝してるんですが、だから今年も本当は行きたかったんだけど、ちょっと今回は経費が出なそうなので行かないんですが、去年はそれでもう、週末はもうほんと死んでたんだよ。だから今年はね、なんか、珍しく、ゆっくりできる July 4th の週末になるんじゃないかなと思ってます。うん。いや。そう、去年あげた、初めてのぴのショートでバズったやつは、ほんと、アニメエキスポとか、それこそのドジャーズとホロライブさんのコラボも、バズったきっかけだったから、あれのおかげでショートがね、すごいいい感じになってたから、本当はまたね、今年もなんかワンチャンそれの効果であるんじゃないかなと思ったんだけど、ちょっと今年は難しそうということで。Kind of interesting that they hold it on that specific weekend. I thought there would be many people on family gatherings instead. I mean... Yeah, I feel like it depends on the family too. Like not everyone is like super close with their family
Unfortunately, right? Unfortunately. And also, otakus like don't give a shit. They are more loyal to their favorite animes and oshis. Maybe there's a lot of VTubers going this year too. I even saw like Nyantajia going to AX this year. I'm like, oh my god, I want to go to AX. I also want to go see them in AX too. Like, Fuari-chan's gonna be at AX. ニャンタジアさんもね、クランさんだから、クランに入ってるニャンタジアさんもね、数名ね、アニメエキスポにね、こう出展するってね、告知見て、羨ましい。のびもいつかアニメエキスポに出展できるようになりたい。あと、普通に、ふわりちゃんに会いたいんだけど、アニメエキスポ行って。まあまあまあ。今年は、行きません。行くとマジで死ぬほど疲れるからね。I get super tired when I go anyways. But yeah. ということで、今日のキーワード。I'm gonna do sizzle. Sizzle, sizzle, sizzle. Sizzle. Alright, so if you would like to be roll called, please put sizzle in the chat and I will read your name. お名前呼びしていくので、よかったらコメント欄に sizzle を入れてくれたら一人ずつお名前呼びします。ちょっとね、YouTube のアップデートのせいで名前がね、よくわからない ID になってる方はちょっとあれなんですが、よかったらね、書いといてください。でもみんな結構書いてるっぽいので読めそう。Okay, alright. Mir, Sizzle, Sizzle, thank you for coming. Hachi-san, thank you for coming. Alexander, I hate handles, thank you for coming. Wheat and Hindi, thank you for coming. Hello. Shigetoki-san, thank you for coming. Yaya-sama, thank you for coming. Shinomi, thank you for coming. Paladin, Sizzle, Sizzle, thank you for coming. Nino, thank you for coming. Tarushiba, thank you for coming. Itsan, oh! 朝活リアタイ初めてだったの？来てくれてありがとう。Thank you for coming. たぬきのしっぽ Thank you for coming. いちえ Thank you for coming. あーちゃん Thank you for coming. あすのさく Thank you for coming. これなんて呼べばいいんだこの FG リーマー。これ後でよかったらID の名前書いといた方がいいかもしれない。のっぴのためだけじゃなくて他の配信者のためにもぜひ書いといてください。Thank you for coming. いて座 Thank you for coming. Alpha Thank you for coming. トキ Thank you for coming. Welcome, welcome. はい。コメント書いてなくても普段コメントしたりするタイプだよって人はね、絶対書いといた方が、配信者目線からしたら助かります。お名前と呼びしない配信者でも多分ね、こいつ誰やねんみたいな。覚えらんないからさ、名前じゃない ID って。だから、いつも来てくれてたあの人かってならなくなっちゃうから、絶対書いといた方がいいです。Yeah. Like, even if you're not the type to like, or even if you're not the type to like super chat and chat, like, changing your name is probably better for the streamer because if you only say hi, that one hi, I feel like a lot of people probably remember and they'll be like, who the fuck is this if it's just like a random ID. So yeah, not just for me but for the other streamers that you watch. Or also commenting too. Comments too. Because I'm assuming the comment section is gonna be this too. So アイコンをね、完全に覚えてない人もいたりするからね。Yes, the simple highs. お花火です。Welcome, thank you for coming. ということで、and also, I guess, I haven't been able to put up my schedule yet, but I will do that after the stream, because last night I kind of got really tired, and I couldn't do anything other than to post the stream for today. But I'll post my schedule later. お花火です。Welcome. スケジュールね、昨日上げられなかったんだけど、ちょっと昨日はやっぱ配信2回すると疲れちゃうから、あれなんですが、後で上げます。Oh my god, that debut was so cute. Her model is so freaking cute. It's so expressive too. It's amazing. I feel like that's gonna be like the norm for future models though. But her mouth movement though, damn. Anyways, なのでスケジュール後で上げますが、今週はねマジでコラボめっちゃあります。
I have lots of collabs this week. I have 2 Repo collabs and a Super Bunny Man collab and that one July 4th ambience ASMR. I want to play VSMP, but it'll all depend on my workload. So, yeah, I don't have that on my schedule yet, but yes. コラボがね、3つあって、レポコラボが2つに、スーパーバニーマンコラボが1つあります。で、それで、ジュライフォースの環境音 ASMR 配信もあります。本当はね、VSMP、EN のマイクラサーバーにも入りたいんだけど、ちょっとそれは本当に、作業だったらいろいろやらなきゃダメなことの進捗によってになるので、スケジュールには載ってませんのですが、はい。Yeah, I'm gonna do a ambience ASMR for July 4th. I'm just gonna let you guys listen to my neighbors doing fireworks. そう、スーパーバニーマンもやるよ。いや。なので今週もいっぱい楽しみがいっぱいになります。はい。And also, the little mini announcement that I wanted to say, I've already mentioned it in members only, so it shouldn't be a surprise for you guys. But, あとね、最後の、ツイッターでも言ってた、プチ告知ですね。これはだいぶ前にメンバーさんにはもうお伝えはしていたんですが、So, this English story time, today was the 49th stream. And we've done this 49 times. Wow. この朝活リスニング始めて49回目今日で49回目です。おはようございます。Welcome. 49回目なんですが、I have decided to take a break, kind of stop it for a bit. So the next 50th stream will be the last one until I decide I want to do it again. I don't know if that'll happen, but the chances of it is not 0. But I plan to not do them for a while because I do want to do other stuff. So yes, so that is the mini announcement that I had for today. 50回目になるんですが、次ので、ちょっと一旦朝活リスニングが50回目で終わろうかなって思います。またね、再開したいなって気持ちになったら再開は全然する可能性はあるんですが、とりあえず50回目で1回終わろうかなと思ってます。まあでもね、このコンテンツはアーカイブ全部残ってるので、何回聞いたっていいコンテンツにはなってるはずです。なので、この朝活リスニングのおかげで英語リスニングためになってたよって人は、アーカイブをね、いっぱい聞き直してください。全部、50回分全部もう完璧に聞き取れるし、意味も理解できるようになったよってなったらね、ちょっと、コメントやらで教えてくれてもいいけど、まあ、そこまでね、上がるのにもやっぱ時間もかかると思うので、50回分のコンテンツあれば、十分かなと思いますので、ちょっとね、新しいことにも挑戦してみたいなっていうのがあったので、毎回この月曜日のこの時間は基本的にこの朝活リスニングに使ってたんですが、ちょっとね、今ののっぴにはこれをするよりも違うことをした方がこう自分の活動のためになるのかなと思ったので、一旦朝活リスニングは50回目で終わりにします。一応ね、50回目は来週の月曜日の予定はしていますが、もしその日ちょっと予定が入ったらその翌週とかになるんだけど、とりあえず50回目。それが絶対来週だよとは言わないんですが、50回目で終わろうと思います。Yeah, so I do plan to do the 50th one next week, but I won't guarantee it'll be next week. But either way, the 50th one will be the last one. So, but instead, I do plan to do other stuff during these times. So it's not like I'm not gonna do streams these days and times. I just want to open this slot for different type of content that I want to do and that I think will help me and my channel better. So, yes. Yeah. Don't worry, I will be streaming on these times and days still. I just want to open it up for something new.
うん。はい。そう。割と、配信者がやってるシリーズ企画で50回はなかなか十分長いんじゃないかな。もちろんもっと長い人もいると思うけど、のぴの中だったら一番長いし、テラメタルの中でも多分50回も同じことやってるのは初めてなんじゃないかな。だから、ちょっといい切りなのかなと思って。うん。Yes, yes, yes. Yeah. I think 50 is a pretty long time. Like, I know other people have way longer series, but at least in my corpo, in my Terametara Gakuen, I think 50 times of doing the same thing, I have the record so far. So, I think 50 is a good number to stop it once and try something new. うん。はい。ということで、最後のね、朝活リスニング50回目は、やるときちゃんと告知しますので、その時最終回来てくれると嬉しいです。で、アーカイブも残るので、これが本当にためになってたっていう人は、いっぱいアーカイブ見直してくれると嬉しいです。で、コメントもね、してくれたら全然見るので、のぴはちゃんとコメントにリアクションしたり、なんだ、リープ編も結構する方だと思うので、なんか、今、これ何回目ですとか、今、これ見てます。これのついて質問があったら、それもね、全然返信もできるので、リアタイでやらないってだけで、全然コメントとかね、英語を勉強したい方のためとしてのコンテンツでやってたので、みんなのサポートができるようにするので、気軽にコメントしてください。うん。ということで、今日はこの辺で終わりたいと思います。OK。So, じゃあ、次の配信は一応ね、the next stream that I have planned is actually gonna be the Repo collab. Because I don't know if I have the bandwidth to stream during the weekdays this week. 今週ちょっと平日に配信する余裕がちょっとあるかわかんないから、次の配信は日本だと金曜日か。金曜日の11時になります。So the next stream will be on Thursday, 7 p.m. Pacific. For Japan, that's on Friday at 11 a.m. That's the first Repo collab for this week. So I'll put that on my schedule, so check that out. And I'll also put up the waiting room once I get the assets from the collab people. So yeah. イエーイということで、今日もありがとうございます。Let's see who we should read. 誰レードしようか。じゃあレード先探しましょう。Let's look for a rating. あと、せっかくなので、ここで、まだ、オープンの配信で、テラメタル放送室の話してないから、軽く話すか。テラメタル放送室ね、この前の糸コラボね、発表されたんですが、なんだ、それのね、テラメタリーク、もうすでにね、結構いただいてます。ありがとうございます。なんだまた別途ね、雑談配信があるときにそこでもっと詳しく話せればいいなと思ってるんですが、テラメタリークに関しては、できるだけ、のっぴたち、そのテラメタリーク以外にも他のコーナーの準備結構毎回しなきゃダメだから、できるだけ、のっぴたちのリサーチをする、時間とか負担が減るように、クリップや切り抜きとかが一番嬉しいです。はい。アーカイブのタイムスタンプがあるのもいいんだけど、一番多分のっぴたちにとって、選びやすくて使いやすいのは切り抜きや、YouTube のクリップ機能を使ったクリップです。なので、できるだけ、取り上げてほしいよっていう気持ちがある方は、そっち系で、テラメタリークのハッシュタグつけていただける方が、取り上げ率は上がると思います。はい。それ以外はね、また違う配信で詳細話そうかなと思うんですが、それだけが一番重要というかお知らせといた方がいいかなと思うので話しました。おはようございます。Good morning. Welcome, welcome. Any plans on picking up 100 Wilds with the update? Yeah. So like, you know, like the story time streams would take up like one of my precious spots for the week, you know. So I'm hoping to be able to do other stuff that I want to do, like Monster Hunters, and also play Monster Hunter with you guys too, because I promised you guys I'll do that again. So just this, you know, series took up a slot every week that I could have been using for something else. So yeah, ending it means that I will have more fun streams
to do in the future. Yeah. Hello, welcome. We're just about to end for today, but I think we had a pretty fun stream. Yeah. Okay, let's see who we should raid. 誰レイドしようかな。難しいな。そこまでこう距離が近くない人しか配信してないな。誰がいいかな。Let's see. I know a lot of the people, but like I'm not very close with them. ちょっと誰がいいかな。Let's see. 難しいな。Maybe I should not read today. I'm becoming an introvert. I did a good job last time though, I think. Or yesterday at VSMP. Let's see. I want to raid her, but she doesn't have her raids on. この子レイドしたいけどレイド機能ついてないな、この子。そっか。じゃあ、I'll just raid you guys into my waiting room. Okay, I'm gonna raid you guys into my pop-up merch waiting room. I forgot to mention! ポップアップのグッズもね、まだ販売中なので7月10日まで販売中ですので、ぜひお忘れなく買いたい方いたら。My pop-up merch is available for online orders right now. So if you want to get them, make sure to get them before the pre-order date is over, which is on July 10th. So you still have a little bit of time, but if you're thinking about it, make sure you think a lot and order before the day, okay? ということで、I'm gonna bring you guys into that waiting room. で、今日はね、レイドのぴの告知枠にしちゃいます。ちょっと今日は、コミュ障のぴなので、自分の待機所にレイドします。ということで。はい。Oh, you bought the keychain! Oh my god! Send me pictures if you can when you get it. ということで、as always, thank you for watching. If you haven't already, please like and subscribe. まだしてない方いたらぜひチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。ということで、have a magical rest of your day, and I will see you guys next stream. おつのびでした。Oh, and thank you for those of you who've subscribed on Twitch and followed me on Twitch. Okay, thank you. Sorry, I couldn't say that in real time. ツイッチの方でね、フォローしてくれた方と、サブスクもしてくれた方、ありがとうございます。Thank you. So, Alexander, thank you for subscribing. Itulan, thank you for subscribing. これ日本の方かな、もしかしたら。ありがとうございます、サブスク。And also, Ruyomu, thank you for following as well. Oh my god, wait, did we get a raid? Oh, we got a raid from someone? On Twitch? Thank you. Hello. Welcome, Raiders. I am unfortunately going to end for today. But hello, I am Nopi Tulpe from Tenametaru Gakuen. I am an witch VTuber teaching English to my viewers and stuff, but I speak in English and Japanese. But yeah, feel free to come to any of my future streams. And yeah, I hope we can hang out then. But for today, I'm ending. Sorry. ごめんね。じゃあ、おつのぴです。おつのぴバイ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 。